and involvement of the Garlean Empire. It was there before I even joined the team. もうレストはしなきゃっていう。Restoration. Yeah, we need restoration. We see so many of that comments. すごいですね。皆さん復興癖がついております。まあ果たしてメインをやった時にそのお気持ちがどうなるかは皆さんね体験していただければと思います。はい。I wonder how you will feel, or if you will still feel like you want to restore Garlemald once you start playing the main scenario. It is quite curious, but. さあでは次行きましょう。Okay, moving on. 続いては嘆きの海です。向こうにね、惑星ハイデリンが見えてるということは、まあ月なのかしらと。So this is Mare Lamentorium. Seeing that Heidelin is kind of off in the distance, I think we can safely assume that this is probably the location on the moon. さあこのねいろいろスクリーンショット1枚でもですね結構このデザインとかを見るとねいろいろ妄想がはかどるのであんまり言わないようにしようかな。Just looking at a screenshot and the designs, I think allows for people to just wonder and start speculating. So I think I'll just leave it up to your imagination. I'll just leave it up to your imagination at this point. But... そして続いてです、名称まだ未だ伏せてしかもアートです、今回ですねここなんとか PLA 用にスクリーンショットを公開しようと、コミュニティチーム粘って撮影してもらったんですけどすいませんどこを撮っても僕が全没にしてもらってやっぱりアートにしてくれって言ってアートになりました。Next is very secretive. We have not disclosed the name of this location yet. And as you can see, this is the concept art, or like the drawn illustration art, and not a screenshot. Our community team worked really hard and tried to figure out a way to avoid any sort of like spoilerish material, but it was just too big a challenge. I'm afraid I had to reject most of their proposals and ask them to just stick with the illustration art for the PLL. So. さあでは、まあ他にもねマップあるんですけどもうこれ以上はもう何も出せないので、次行きましょう。Okay, there are several other maps that exist in Endwalker, but again, I'm unable to show them to you right now. So let's move on. もちろん、メインクエストがパッチ 6.0 最大のやっぱり売りになります。Of course, the new main scenario quest is going to be one of the biggest selling points, so to speak, for Endwalker. まあじゃあざっとですね、主要登場人物のおさらいもやっておきましょう、メインクエストに伴って。And speaking of main scenario, let's go ahead and do a brief recap of the key characters. まずこちらサンクレットからですね。First up is Thancred. まあだいぶ成長してきましたね。Q14 を知る我々からしたら随分成長しました。Man, Thancred has come along a long way. Considering those who may know about him from the original Final Fantasy XIV, he has come a long way and he's grown. あんなね、特技といえばナンパみたいな状態だったのが今やね、暁の最前線のね。I mean, he was just, man, he was like a player, like the only good quality of him was just he's really great at picking up women, but to think that he has grown to be one of the leading forces within the Scions, it's just very impressive. 今回も非常にいい活躍してくれます。ご期待ください。And this time is no exception. He's going to have his moment to shine. So I hope you get excited for that. さあそして続いて、我らが暁のついにね魔女になりましたヤシトラでございます。And of course, Yashtola, the mage in our Scions. まあやっぱり世界のすべてをね探求するということを
目的というかね、自分の生きる術にしているヤシトラなので、今回いろんな世界の真実に触れていく中で、もちろんヤシトラも活躍してくれます。もう非常に難しいことを我々に優しく解説してくれる魔女でもあるので。And of course, she has her thirst of knowledge, and she continues to learn and tries to pursue the truth behind various mysteries within this world. And she's wonderful because she explains these difficult concepts in such easy to grasp language. So she's also going to be a key player in the narrative. もう全ての言語でみんなママとかマミーとか言ってますけど、僕は一言も言ってないですからね。ひどい目に遭います。デスペアで焼かれますよ、そんな言ったら。I see a lot of people commenting mama or mommy, and you know, I have never said that about her. I won't be responsible if Yoshitola comes after you. そして続いては、ウリエンジェです。ウリエンジェもちょっとやっぱ格別の思い入れがあって、Q14 で第7零細編というシナリオをやっていく中でですね、急遽怪しい人が出現してシャウトする役として作られたキャラだったんで、すごい思い入れがあります、ここまで。Next up is Uriange, and I, you know, he's grown on me too, actually, with this guy. He was initially created for the original Final Fantasy 14 when we were bringing on the seventh calamity, and he was the person who's going to be going around shouting. And to think that he's grown so much now. ウリエンジェに関してもね、格別の思い入れを持って調整僕がこだわった一つのポイントでもあるので、ぜひね、ウリエンジェの物語も見てあげていただけると嬉しいです。And of course, with Uriange, I have put in a lot of heart into like reviewing and seeing his story play out, and so I hope people will be able to see that as you play through. さあ、そして、ある意味14の、プレイヤーの皆さんがね主役ではありますけど、物語上の NPC の主役という立ち位置ですかね、アルフィノになります。Next, of course, he's sort of of course, the players. Players are the main protagonists in Final Fantasy 14, but I think of the NPCs, I think he is one of the key protagonists here. 次のちょっと進めてもらって、アリゼもそうなんですけど、この2人皆さんと当然その出会う前シャーレアンで暮らしていたので、我々が知り合う前のアルフィノとかアリゼっていうのがシャーレアンでどういう人たちだったのかみたいな、周りからどう見られてたのかみたいなのも今回結構知れるようになってますんで、そのあたりもねキャラクターファンの方は、しっかりじっくり見ていただけると嬉しいです。And we're looking at Alize as well, but these two, of course, they have been traveling together with the player or the protagonist. But before we had met them, they grew up in Charlian, old Charlian, and so you will get to see what kind of people they were or how they grew up, how they were perceived by their neighbors and the people around them throughout these stories. So if you are a fan of these two characters, I think this is another interesting point to be looking out for. なんだろう、そういったその本当にこうなんていうんだろう、それをメインストーリーの必須にしてしまうと、本当それこそ終わらなくなるんでやっぱそういったエピソードはやっぱヒントトーク、メインストーリーの脇にいる NPC たちに話しかけた時に出てくるので、今回相当そこもこだわったからぜひねお見逃しなく、その時しか出てこないセリフが本当に多いので進めちゃうとね。はい。But just wanted to point out that it won't be directly tied to the main scenario quest, so you won't naturally
come into contact with some of this additional lore, so to speak, because if we were to make it mandatory, we wouldn't be able to get people through the main scenario. So it has been kind of implemented into the different hint talk, as we call it. Whenever we have the NPCs in the town, you approach them and they have different dialogue. So I do encourage you to seek them out because it is kind of limited. Some of these conversations only pop up when you go into that area in your like first occurrence or something like that. So, and it's something that we were very particular about as well. So I hope people do seek those narrative elements out as well. どうしてもね物語の先気になるとこうメインクエストのマークをねすぐクリックしに行きたくなるんですけど、一通りこう全部聞いてから行くっていう風に今回はあんま本当焦らずにじっくり進めてもらえると嬉しいです。And I totally understand that when we're trying to get through the main scenario quest, we want to move forward, and you're chasing after where's the next quest marker going to be. So, but again, I would encourage if you want to get deeper into the lore, to talk to these different NPCs within the town, if possible. Just take your time. No need to rush through everything. So it would be great if you could see what kind of insight you can glean. そして続いてこちら、グラハティアになります。Next up is Grahatia. グラハも他の賢人たちとはまた違ったその知識とか経験っていうのを持ってるので、それらがこう今回のその行月のフィナーレという世界の謎にさらに迫っていく物語でどう絡むのかと、あんまり言えないんで、ちょっと活躍は間違いなくしてきますんで、ぜひその辺注目してください。And of course, with Grahatia, he is different from the other scions that have been with the adventure, and with Endwalker. He does tie into some of the story aspects of it and some of the mysteries that we want to unravel. Of course, I can't go into details, but him too, he is a key player in the narrative. さあそして、続いては一部ラスボス説まで流れているタタルでございます。タタルタルです。Of course, next up is Tataru. Some people have rumored that she might be the final boss. Our lovely Tataru. さあどうなりますか。もちろんタタルもね大活躍するんですが、もうね最後ねフッフッフって出てくる顔ね。Yeah, we are curious to see this Lalafell, how she will be involved in the story. I don't know, she might have this ominous laugh as she kind of creeps up to you. そういう姿勢ですね。こういう姿勢。そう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 。I mean, yeah, she does have this sort of determined look in her posture and her stance. ゾディアークの核としてね、エリディブスが抜け落ちてたからさ。あそこにね、すってはまっていく可能性もね。恐ろしい。I mean, with Elidibus, kind of falling out as the core of Zodiac, I don't know, potentially could she replace him? I don't know. もうコメントで入るですって書いてある。面白い。We have people in the comments, in Tataru's like voice writing, "Oh, I will go in." さあ続きいきましょう。Okay, bring on. そしてですね、クルル城、バルデシオン委員会の一員なので、当然そのシャーレアンに滞在するときにね、クルルが中心になっていろんなことが動いていくと思います。非常に今回重要な役割果たしてくれます。Next up is Kryl. Of course, one of the students of Valdesion. Kryl is definitely a very important character, especially when you are in that old Charlian area. あんまり語るとあれなんですけど、大変重要な役どころをいろいろこなしてくれますんで、ぜひねクルルの活躍にもご期待いただければと思います。
Of course, I can't divulge into the details, but again, she is also a very important character amongst our key players. So again, I look forward to her appearance as well. まあ言うてね、次に紹介するこのエスティニアンを暁に絡め取ったのはタタルとクルルですからね。確かに。And I do want to emphasize, we're going to be talking about Estinian next, but it was Kryle and Tataru who kind of convinced him to join the Scions. ある意味確かに言うの。もう絡め取られるってすごいよね。I mean, it's just amazing how she was just kind of entangling him into the Scions. It's quite a talent. まあ元青の竜騎士でイシュガルドを出奔したので、はい、まあ無職って言えば無職。あ、なるほど。暁って就職先なのかどうかっていうね。So of course the former Azure Dragon, Dragoon, and he's, I guess, unemployed at this point. Is the Scions of the Seventh Dawn a job placement? Well, I mean, yeah, I guess. まあそのマソーニーズヘックとともにですね、今回大活躍してくれます。彼の生き様っていうのも今回のストーリー上非常に重要なね役割を果たしますんで、ぜひご注目ください。ファンも多いですしね。そうですね。And of course, he will be joining the fray, and he will have his moment to shine as well. So, and I know there's a lot of fans of Estinian, so he's another very important character in the narrative as well. はい、そして続いてはこちら、出ました。皆さんの自称親友、そうですね。ゼノスでございます。Our self-proclaimed best friend of our protagonists, Xenos. さあ、まあゼノスに関してはもう何も語らないでおきましょう。刀を捨て、サイズを扱い、今回はリーパーとして、登場します。I won't be going into details with this guy, but as you may remember, he has sort of let go of his katana sword and instead took up the scythe, and he will be appearing as a reaper. 勝手にフレンドリストに入ってる。面白いね。I love the comments. Somebody mentioned Xenos had go ahead and friended himself without my acknowledgement. さあ、そしてトレーラーにも登場しておりました、こちらの女性です。And then next up, we saw her briefly in the trailer, Our Lady of the Light. もう大変重要なキャラクターでございます。And of course, she is also a very important character in the story. I can imagine. そもそもだってなんか胸元にね、マスク下げとるやんって。Yeah, and if you look closely, like she has this mask hanging by her chest. さあ。まあね、英語名レディー・オブ・ザ・ライトですから、ね、名前がやばい。名前がやばい。Just this name seems to imply things. Gosh. さあどういった形で光の戦士とね、交わっていくのかと、ぜひご注目ください。But yeah, another point to be looking out for, what is her involvement with our Warriors of Light? 略称 LOL ちょっとひどいです。あ、確かにね。Oh no. 略称 LOL か。Abbreviated, it's LOL. でですね、今回メインストーリーいろいろ新しい、遊びというか、システム実装されております。その一幕をちょっと、スクリーンショットで見てみましょう。はい。So we want to show you a screenshot here, which is a new sort of gameplay element or like a system that we're going to be implementing. はい。これは
今回遊びというかクエスト中の体験として、まあ、自動的にマウントに乗せてくれて NPC と一緒にこうフライングして移動したりとか、そういうのもあるんですけど、NPC 連れ歩きっていうのが、クエストの新しい遊びとしてできてて、とあるシーケンス中例えばこの今スクリーンショットだとアルフィノとアリゼが一緒にこうプレイヤーの皆さんとこう行動して、まあ、途中に行って会話をこうしたりとか、目的地まで一緒に行ってみたいなことがあったりします。はい。So this is a gameplay element that will be implemented while your player character is going on various quests. And these characters in some situations can board your mount and you can take them with you, but basically you have your NPCs kind of following along behind you in certain sequences. So for example, in this screenshot, you see Alphino and Alize kind of trailing behind you. They would have conversations and whatnot. 変なところまで連れて行けますかっていう質問があるんですけど、大きく外れたところに行こうとすると元の位置に帰ります。Somebody was asking, can you take these NPCs to like somewhere that's completely off objective? And the answer is, if you go too far off track, they will return to whatever position that they need to be in. すごい RPG っぽいですね。まあいろんなキャラクターとこのシチュエーションがあったりするので、まあもちろんストーリー上必要だから一緒に行動してるんですけど、なので普段から自由に選べるわけではもちろんないんですけど、そのシナリオのシチュエーションによっては一緒にじゃあそこへ向かおうぜみたいなことがあったりするので。And of course, it is very RPG-like, but there will be situations with other characters like this, and it's part of the story, like it's required, or it's an essential part of telling that part of the narrative. So it's not like you can select your characters at will. It is going to be part of the story. For example, you're trying to get to a certain place and the characters need to go there with you. So you will be going to that destination together. 確かこのモード中もグルポがちゃんと起動できるように頑張って作ってたような気がするのでまあなんか雰囲気ある SS とか取れるんじゃないかなとは思う。まあただ世界に終末が迫ってるんで忘れないようにね。That being said, I believe that the team is going to make it available that you can take screenshots or like go into G pose while you're in this sort of situation. So you might be able to get some nice shots while you're on some of these quests. That being said, we are trying to save the world here from impending doom. So please remember that. さあ、まあ他にもね、新しいクエストの機能いくつか実装されてますので、そちらでよりねゲーム体験という方も上げていっております。But of course, there are other elements tied to the different quests that are going to be implemented to enhance the player's experience. じゃあ続いて、パッチ 6.0 の実装項目の紹介をしてさらにいってみましょう。はい。So going into some of the elements that will be implemented as of 6.0. まず今回ロールクエストですが、以前からお伝えしております通り 5.0 に比べると、1系統増やしてですね、5系統こちら表示されている5系統のロールクエストがございます。So first of all is new role quests. As previously mentioned, there are going to be 5 quest lines. As you can see, tank, healer, melee, physical, and magical range DPS. そしてですね、この全てのロールクエストをクリアした後のエクストラクエストっていうのをパッチ 6.1 で、実装させていただきます。And then extra quests for completing all 5 quest lines will be added in 6.1 or later. なのでパッチ 6.0 中にですね、いろんなジョブのレベリングをね、していただいて、それぞれのロールクエストクリアしていただけると嬉しいです。So we hope the players would take the opportunity to level the other jobs during that 6.0 time frame so that you can take on the different role quests. 今回漆黒のヴィランズは
メインストーリー中必ずどれかのロールクエストをやらないと先へ進まない状態にしてあったんですけど、今回は、メインシナリオのクリア条件には含まれてないんですけど、並行してやっていただいた方が面白いとは思うので、ぜひメインからのちゃんと動線上に置いてあるのでそこからこう両方進めてってもらえると嬉しいです。And previously with Shadowbringers, we made it so that you had to have completed at least one role quest in order to clear or like complete the main scenario quests. But this time we're not making it mandatory to do the role quest in order to finish the MSQs. But that being said, it is interesting, and I think it's fun to kind of progress in the role quests as you go through the main scenario as well. So we try to place it so that it kind of follows along the path that you would take to get through the main scenario. So hopefully people will try to play that alongside your main scenario. そしてですね、これ結構質問いただいたので一応お断りしておくと、今回は、レベル90のジョブクエストっていうのはないので、一旦僕らとしては前回のそのレベル80の、各ジョブクエストで、一連の申請からやってきたジョブクエストっていうのは、一旦物語としては完結しているっていうふうに考えてます。And it's noted here that, and plus we've been asked about this, we will not have a level 90 job quest. So the level 80 quest as of Shadowbringers kind of concludes the storyline of your particular job and the different job quests that you have been undertaking. And it should have reached their conclusions as of level 80. でまたジョブに関わるストーリーをやるとしたら新しいキャラとかでやる機会はあるかなとは思いますけど、もうね話がねキャラ絡まりすぎてんだと非化線が強くなりすぎてねちょっと破綻してきてるんでまあそういうのもあって1回80でちょっとね締めっぽくしてあるのはそういうことです。And if we were to resume or have another quest line that involves the different jobs, I think we might have different characters sort of drive each of the job stories to start like a new quest or like a new saga, because I think there are just so many characters that intertwined with each other with our existing job quests that it's not only is it entangled, but our warriors of light have become very, very powerful. And so the story doesn't make sense if we continue to just move on with the same existing narrative. And so that's why we decided that level 80 would kind of be our conclusion at this time. さあ、では続きいきましょう。はい。こちら、クラフターギャザラー向けになりますね。シャーレアン魔法大学取引というのが、ございます。Well, this will be more for our disciples of the hand, disciples of the land, which is the studium deliveries. ごめん、開けちゃっていいよ、パワーポイントその解説のところまで。はい。喋ってる間に読んでいただくんで。まあこちらクラフターギャザラー向けの、レベリングとストーリーが、一つになっているので、このシャーレアにある魔法大学を中心に、物語が、進んでいきます。So this kind of acts as your means to level, as well as sort of explore the story behind each of the different crafter and gatherers. And it takes place around the studium, and the story revolves around that. 一部味が気になるという噂の天神パンにねまつわるお話ももちろん用意してございますので興味ある方ぜひ。And somebody was, I'm sure some of you were very curious about 味が気になる. Can I literally translate? We're curious as to how the taste comes out. I guess it's a culinarian thing. But yeah, the curious conclusion will hopefully be revealed through these deliveries.
そしてですね、こちらはですね、パッチ 6.0 の時点で、シャーレアン魔法大学取引の全クエストコンプリートでエクストラクエストを用意してございますので、クラフターギャザーの皆さんはですね、プレイしていただければエクストラプレイできるようになってますんで、こちらも楽しんでいただければと思います。And of course, with our disciples of the land in hand, as of 6.0, we will have, or I'm sorry, if you clear all of the quests that are available, we do have an extra quest available as well. So we hope that players would enjoy that as also. それでは続きいきましょう、はい。ダンジョンも多数ございます。ここはスクリーンショットで見ていきましょう。どうぞ。Next are our dungeons, and we're going to be looking at screenshots for these. もう何も喋れない。Again, I cannot make any false moves with commenting on these. でしょうね。That's my guess. ちょっと次も出す。もうね、これ燃えてる森なだけじゃんって言われると思うんですけど、ここ以外取れなかった。And I'm sure you're looking at this and thinking to yourself, but it's just a forest and it's on fire. And I know that's about the only safe, quote unquote, place that I can capture. いくつか候補あったんですけど、いくつか候補あったんですけ There ど。 were several candidates, but in the end. そして続いてこんなところもあります。Next, here's another location. もう何も言えない。Again, I cannot comment any further. なんだよ、なんか左にオーラみたいなの立ってるその向こう、なんかよくわかんない。何これみたいな。はい。And just so many questions. Just what is that aura looking thing on the left? And is that some kind of structure on the right? ここに行く頃にはみんなびっくり仰天してると思います。本当ですか。はい。I'm sure people are going to be met with surprise once you get to this point. さあ続いてはこんなところもございます。Here's another location. もうダンジョンですよね。ダンジョン。It's also a dungeon. ここに突入するときはもうまあえらい同じことえらい人数で行くんですよここ。なるほど。This is going to be a dungeon that you go into with quite a large group actually. なんかそれに沿ったこうなんていうのこうきめ細やかなそのキャラクター制御みたいなのも見ていただけるとちょっと嬉しいですね。はい。But it's very interesting because once you do go into there, we have applied a lot of character controls, or not character controls, but like AI controls, very specific in that area that really complements the activity that's going on in there. So. そして続いてはこちらです。新たな討伐討滅戦なんですけど、まあ当然なんですが、どうぞシークレットです。And of course, our new trials is still a secret. 知ってた。もうなんも言えない。まあノーマルとハード両方ちゃんとありますっていうのだけ言っておきます。Just wanted to point out though, of course, we will have a normal and hard mode for these. なのでぜひですね、メインストーリー終わった後はですね、ハードにもチャレンジしていただけたらなと。So yeah, whenever you're done with the main scenario quest, we encourage you to go back and try the hard mode. タタルエクストリーム。ここで。なるほどね。I see people commenting, Tataru Extreme. タタル EX 結構書いてる人多いですね。海外。多いですね。タタル EX。タタルアルティメットもあります。Ultimate そうね。アルティメットタタルって強そうだ。やっぱ日本では絶大なリットアティンさん人気ですよね。確かにそうですね。The Japanese viewers out there are commenting Camp Westwind.
Mr. Ritterton. そんなリッターティーさんのことを笑っていられるのも今のうちは今後リッターティーさんいろいろ調整するからな。なるほど。You know, you can't knock on Camp Westwind here. We with the different adjustments that are coming in. さあ、次行きましょう。はい。新たな高難易度レイドです。こちら、バンマレンパンデモニウム天国編という名前にありますが、6.01 でノーマル開放、6.05 で、霊式開放となります。And then next up is new raid dungeon, Pandemonium Asphodelos. Asphodelos. As of patch 6.01, the normal raid will open up, and then 6.05 will be when the Savage goes up. まあ、はい。せっかくだし、どうしようかな。ちらっとだけ見てみるそのパンデモニウム。ちょっと待ってね。So since we're here, would y'all like to take a sneak peek at Pandemonium? Just a little bit. 私からはもう気をつけてくださいとしか言いようがないですね。はい。もうガチ切れされるからな。Please be careful. 待ってよ。全然ダメだよまだ。全然ダメだよまだ。危ない。先ほどスケジュールでもご紹介した通り、ノーマル編がサービス開始から2週間後で、さらにその2週間後、サービス開始から4週間後に霊式となります。As we mentioned before, the normal version of Pandemonium will be implemented after 2 weeks after the launch, and then the Savage mode will be after 4 weeks of the launch. さて、一応大丈夫なはず。これで。はい。ちらっと出してみるか。出しましょうか。はい。じゃあ PC お願いします。なんだか不思議な音楽とかも。ユニーク BGM here. I can understand 吉田さん moves camera very slowly. ね、カメラゆっくり回したくなるんです。やばいんだ。ね、歩みも自然と遅くなります。Crazy. Moving slowly and carefully. まあどうやらここがパンデモニウムという場所らしいですね。これはね。So it appears that this is the Pandemonium location. 何がね、あの中に多分ね、前パンデモニウム本体なので前庭というかゲートなんだと思うんです。It's very curious what is inside. We started out from the sort of courtyard in front of the central part, but いや、ここでまたですね。はい。まあ驚きの展開とね、キャラクターとともにここを突き進んでいくことになるんですけど、果たしてどんな出会いやらがあるのかをぜひですね、楽しみに、そうきたかって言ってもらいたい。はい。But yeah, we are planning for something that is very surprising here, and the characters that appear. But I hope people look out for what kind of encounter, and just I'm really excited and hopeful that people will be so surprised and will be like, oh, that's what you wanted to do. 今日はここまで。そうでしょうね。That's all I can say. ありがとうございます。Thank you very much. はい。ではパワーポイントに戻りましょうか。怖いから出ときましょう、ね。サベネアに戻っておきます。はい。Let's go back to PowerPoint. そして続いてです。はい。こちらはですね、
トレジャーハントダンジョン、ご用意しております。こちらですね、パッチ、6.05、皆さんがメインシナリオ終わって霊式が開放するのと同時に、はい、カジュアルにプレイされている皆さんは霊式あまり行かないと思うので、こちら出しちゃって大丈夫ですよ。はい。So new treasure dungeon. So this is intended for whenever you're done with the main scenario quests, and it will be implemented at the same timing or the same patch 6.05 when the Savage raids will open up. There may be players out there who don't necessarily go to the Savage raids, so it's content that will be available at the same time. まあこちらもですね、一応スクリーンショットご用意はしてあります。どうぞ。So this is a screenshot from that area. お前らもうちょっとマシなスクリーンショット用意できないのかって思うかもしれないですけど、これまたね周りが映せなかった。どうしようもなかった。床だけしか無理だった。And I'm sure viewers out there are wondering, well, what the hell is this? And I have to warn you, like this is the only safe location. Like I didn't want to include anything that was in the surrounding area, so it ended up we just pointed the camera at the floor. これ以上カメラを引くなと。そうですね。 Don't take one shot. まあざっと、以上となります。ちょっとね発売は2週間ね当初予定よりはずれますが、全力であとは我々皆さんのプレーをサポートし、マスタリングをねしっかりやってサポートしていきますので、ぜひお楽しみください。But yeah, that kind of covers the general items that are implemented as of the expansion pack and the following patches. We will be continue to work on, of course, mastering, finishing the master build, as well as continuous support for players with our expansion. And so just a little bit more time, but we look forward to players joining us once this becomes available. さあでは一回この後、PVP のお話とか、そうなんです。ギャザラーとかクラフターとかその他もろもろのシステムとか、土地だの家だのいっぱいあるんですけど、一回休憩取ろうかなと思います。そうですね。いやいいですいいです。そうなんですね。迷いは PVP 行って休憩にする。ここで休憩です。はい。ここどうします？小休憩、ガチ休憩。時間的にはガチ休憩で1回いいんですけど、まあ45分ぐらいまででいいんじゃない？ 10分休憩。10分休憩にしましょう。We were discussing about there's still a lot of content we wanted to cover, PvP, DOH, DOL, land, housing area, etc. But I think we would like to take a break, like a 10-minute break. 特になし。お供はいいんじゃないの？長引いたからの休憩なので、一旦ちゃんと休憩していただきましょう。And we won't have any sort of like video in between. This is just because we took a little time in the beginning and just wanted to take a break for everyone. So. はい。はい。では議論の結果ですね。マジ休憩といたしますので、10分後日本時間でいきますと12時45分再開としたいと思います。So we are taking a 10 minutes break and we are coming back at 12:45 in Japan time. よろしいですか？はい、それでは休憩です。
Here's your next population growth target. Staring at this, I take a breath. There's nothing left. Now my eyes for one last time and say goodbye. Lying naked while the snow falls all around me. Drifting closer to the edge, but she won't have me. Wake up in sweat, full of regret, trying to forget. These memories lurking beneath, lost in a dream. Unchosen path, a broken past, forspoken rock. The pain won't cease, I'll find no peace, no sweet release. Fragile creatures, we are taught to fear the rainbow. Ever running, we are dead before we meet her. These voices telling me
As you recall, the Constitution guarantees your citizens the right to vote on their colony governor. It looks like that time is upon us again. Good news. Your citizens seem happy with your performance, and I think you have a good chance to win this referendum. We'd like you to expand your... はい、戻ってまいりました。戻ってまいりました。Welcome back to the letter from the producer live, part 67. Today we are talking about the part 6.0 contents. ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りしております。今日ははい6.0に関するもろもろをお届けしております。まあもう結構 6.1 の話とかまで踏み込んでいくので、まあいろいろよろしくお願いします。はい。続いて何いきましょう。ですね、まあこの半年ぐらい結構 PVP どうなるのっていうところドーンってしちゃおうかと思ってます。お願いします。はい。じゃあパワーポイント一回訳します。ごめん。はい。So we've been talking about 6.0 materials, but we're also going to, I guess this will kind of fall into 6.1 timing as well, but we've been receiving inquiries, and I'm sure people were wondering over the last half a year or so about PvP and what's going to happen with it. So we would like to take some time to cover that today. さあ、ではパワーポイントいきましょう。パワーポイントお願いします。はい。はい、まずいきなり謎のスクリーンショットとともに PVP アップデートと出ております。So a very curious screenshot here, but we will be discussing about the PvP update. では順を追ってちょっと説明していきますね。はい、お願いします。まず PVP アップデートですが、新たな少人数 PVP クリスタルコンフリクトというものを、6.1 で、オープンします。So just going in order here, we are going to be implementing a new small-scale PvP content called Crystal Conflict as of patch 6.1. これ結構議論してですね、6.05 からやっていこうかという話もしてたんですけど、まあ霊式とは同時はどうしても人が集まらなくて、結構勝負だと思ってるので、しっかりバランス調整さらにやって、6.1 から、開ける予定で今進めてます。はい。
There was a lot of debate behind the new PvP or the update that we're going to make, whether it's going to be aligned with the launch of the expansion pack 6.0. But we also were concerned about timing wise, if it's at the same time as Savage Raids opening up, it does build a little conflict. And so we don't see as many people gathering to PvP content. And so it was like a battle of sorts. So we decided that it would be best to take our time to make sure the balance is well adjusted and implement it at the first major patch, which is 6.1. で、それに合わせてですね、新しい報酬システム、PVP に関わる新しい報酬システムを導入します。And then at the same time, we will be implementing a new reward system as well. でまずじゃあその新しい PVP のクリスタルコンフリクトっていうものが、どんなコンセプトなのかっていうのをお伝えしていこうと思います。はい、お願いします。First, we'd like to cover what the concept of this new PvP crystal conflict is all about. 今回は、少人数、なんと5対5という、ライトパーティーでもフルパーティーでもない、5対5という PVP コンテンツになってます。So this PvP is done with 5 versus 5 members. It's neither a large nor a full party, but this content will be done with 5 versus 5. で続いてやっぱりシンプルなルールでやっぱ短時間気軽に遊べるっていうところがやっぱりファイナルファンタジー14のプレイヤー層に合ってるっていう風に考えてるので、ルールはできるだけシンプルで、やっぱり短い時間で勝負がつくというところを目指してます。So it says here low pressure with simple rules and short matches. So we felt that our players, Final Fantasy 14 players in general, tend to fit or short content with simple rules, content that can be handled in a short amount of time seems to mesh very well with our players on Final Fantasy 14. So that's why we thought it would be good to have something that is very simple in terms of rules, low pressure, something that can be enjoyed in short bursts. でやっぱりその少人数でも、人数が減れば減るほどプレッシャーが強くて辛いよってあると思うんですけど、その要因ってやっぱりロールがあることだと思ってるので、今回ロールっていう概念がないです。ロールアクションも撤廃します。And with content that is taken on with a smaller group of people, a lot of times there's that sort of pressure of needing to perform, and I think the reason behind that is because we have specific roles that are required in your party. So I think that was one of the reasons why we decided that for this PvP, we were going to do away with that sort of role restriction. ということはどうなるかというとですね、各ジョブもう専用の PVP ジョブになると思ってください。でジョブ別にアドレナリンラッシュも別々のものを実装します。And so what that means is that basically you'll be going into this PvP content as like that content specific job, so to speak. The adrenaline rush is going to be assigned differently as well. でなので、全ジョブにセルフヒール要素っていうのがあるので、もうなんかヒーラーの負担が重くてヒーラーやりたくなくてマッチングしないみたいなのをもうなくしていきます。なるほど。はい。So that includes having an ability to heal yourself for all of the jobs. So that mitigates that sort of pressure healer jobs would have when they're queuing up, and hopefully it'll prevent situations where healers feel too much pressure that they have to perform and kind of become very reluctant to sign up for these. 例えば、竜騎士は言うてもやっぱジャンプがないと竜騎士っぽくないよねっていうのはあると思うので、何かしらジャンプ要素はもちろん竜騎士にはつけるんですけど、もう PV とはもう完全に分離、別物。リソースの流用っていうのはあります。エフェクトとかはありますけど、もう完全に別のものにしてます。
But that being said, of course, say for example, like dragoons are known for their jump attacks, so it would be kind of weird if we did away with their signature jump move. So there will be a PvP action that kind of is reminiscent of that, but it will be separate or different from the PvE like general content. We may repurpose some of the resources like visual effects and whatnot, but it will be different from the standard moves in the PvE. まあなので完全に新しい遊びになると、はい。ジョブは使ってますけど、うん完全に新しいゲームになると思っていただければいいです。うんはい。 So I think it's safe to assume that this would be an entirely new gameplay experience. We still use the concept of jobs, but I think it's safe to assume it is quite different. Like it's going to be a completely new experience. まあ各ジョブがまあどんな感じでアクションするのかは、またその直前に実機使ってこんな感じになりましたよっていうのはお見せしていこうと思うので、まずはコンセプトとしてそういうものだと理解しておいてください。And of course, when the time gets closer, we will take the time to show you how each of these different jobs will function in this mode and some of the actions that are involved using actual gameplay. But I did want to go over the concept with you at this time. で続いて概要に入りますが、まず5対5のチーム戦になります。はい。 So going into the overview, again, it is a 5 versus 5 team competition. で、各チームはですね、ロールの縛りはなし、ただしジョブかぶりもなしっていう5つの異なるジョブで、1チーム作っていただいて、まあもちろんマッチングするんで、はい。 And of course, each team formed of 5 different jobs with no role restrictions. And then you'd be queuing in. で、当然ですがカジュアルマッチ、ランクマッチ、カスタムマッチの3種類を用意します。 And then of course you have our casual, ranked, and custom matches available. そしてですね、なるべく当然実力の近いプレイヤー同士マッチングするように、していきます。 And naturally, it will be skill-based matchmaking. はい。では、基本ルールの方をちょっとスクリーンショットを使いつつ、はい。ご説明していこうと思いおます。願いします。 Next up is the basic rules, and we're going to be using that screenshot from earlier to explain this. まず基本ルールなんですけど、うんバトルのマップ中央に中立のオブジェクトっていうのがあります。 So the basic rules, as you can see, there is an object or your objective in the center of the field. タクティカルクリスタルって呼んでるオブジェクトが中央にあるので、まあ、基本的にはこれを、巡ってバトルをして、うん相手の、出撃地点までこう、はい移動させていきます。なるほ And ど。 so this object or tactical crystal is what you are going to be, what your objective is going to be. There will be battles that you will be fighting so that you move this crystal to the other team's base. そして最終的に相手の、ゴールまで押し込むと、押し込んだチームが勝つという内容になっております。So once the objective or the crystal has been pushed into the opposing team's base, whomever pushed it into there will be the winner. まあ他の対戦 PVP 系で、まあ、よくあるルールだなっていうコメントを見ますけど、まあ、まさにそうです。まあもうキルを取ってそれによってポイントっていうのがやっぱりちょっと14プレイヤーにはそうなんていうのガチすぎて、なので今回はルール自体はその中立オブジェクトを相手側の陣地へ押し込めばはい。勝敗が決まるっていう形のルールにしてあります。なるほど。はい。 Of course, with some of the different PvP content, some of the rules were very complicated. And so with this crystal conflict, we made it so that it's
much more simplified, where you have this sort of central object that both teams will try to be pushing into each of their opponent's field. で、まあマップも複数用意してあるので、ちょっとそのマップも、スクリーンショットでご覧いただきましょう。And we do have some screenshots of other maps, and so we're going to take a look at some of those in screenshots. さっきのは非常にシャーレアン感ありましたけど、今回はちょっと自然別っぽいですね。なるほど。So our initial example showed something very similar to a Charlian setting, but as you can see here, it looks a little bit more like in nature. なんかね、アバラシア雲海っぽいじゃあっぽいですね。It feels very much like the Avalanthian, like Sea of Clouds area. さらにですね、こんな全然違う。そもそも戦うにしては、周りがやばそうだねみたいな部分もありますね。And here's another one. Seems very dangerous even outside of the actual PvP area. で、まあそのバトル中に、はい。単純にまあそのバトルその押し合いをするだけだと、ハプニングがないので、はい、マップ自体にも結構ギミックがあったりしており、はい、まあそのギミックが発動した時、まあどんな感じなのかっていうのもちょっと用意してなるほど。And of course, just having this object and you battling it out to push this crystal to the other opponent's side might seem a little bland. So we have certain mechanics or gimmicks that are triggered in some of the fields. This is one of those examples. まあこの爆発に巻き込まれないように、全ての言語でコメントが今一つの単語に集約されていってる気がしますね。Everyone says 爆発が十字だからっていうことじゃないの？Everyone says same thing, even in Japanese or English. I do agree to you guys. Is it perhaps because of this explosion is in a cross shape? 私がはい。かつてゲーム業界に入った頃、ハドソンという会社に在籍してボンバーマンシリーズの開発をしてたことは一切関係ございません。関係ございません。はい。This has nothing to do with my history of when I first joined the gaming industry, being a part of the Hudson team and working on the Bomberman series. No, sure does not. いやいや、爆発が十字爆発するのはあるでしょ、いろいろ。エヴァンゲリオンも十字爆発するでしょ。I mean, this is not the only situation where you would see a cross-shaped explosion. Look at Evangelion. They have explosions like that, right? That's very true. いやいや、というまあいろんなマップギミックもあったりしております。はい。はい。But all of that aside, again, there are certain triggers that happen, traps that you may see on some of these maps. 空中、エヴァは空中に十字だろうって、これだって絵的に見たらね、上を北とみなせば上に向かって十字爆発じゃないですか。もういいです。もういいや、ごめんなさい。Sorry, we're pursuing some of the comments a little too far there. まあというわけで、まあこんなさまざまなマップを使いながらギミックもありますよというご紹介でした。So just mentioning that there are various maps available, and then some of them have different gimmicks or mechanics that activate. さあでは報酬じゃあどうなっていくのっていうところでですね、報酬の説明をちょっとしていこうかなと思います。お願いします。まず、ごめんなさい。はい。We'd like to explain the reward system. まずクリスタルコンフリクトに関する報酬なんですけど、今やってるフィーストと同じようにシーズン報酬っていうのはあります。はい。で、どうぞ一回。will soon return. They will fight, and they will die.
ランキングに関わる順位報酬っていうのと、それから、次のシーズンに関わるその階級、ランクを上げて、階級を上げていって、はい、まあ上手い人だとランク上がっていく、そういった階級報酬っていうのもあります。ただこれらは称号とかアチーブメント、名誉に関わるものに、統一していきます。なるほど。So of course, we also have our ranking rewards. We have the different place ranking rewards as well as the tier ranking rewards. So as you progress through these sort of tiers, you will sort of go up the ranks, and then you'll be receiving these rewards. But that being said, these will be rewarded with titles and achievements and other accolades. でこれはあくまでクリスタルコンフリクトとしての、はい、報酬なんですけど、PVP 全体に関わる報酬システムを今回ガラッと変えてます。はい、でそれをちょっと次ご説明しますね。はい。Okay, and so this was just an explanation of Crystal Conflict specifically. Next, we'd like to cover the reward system of PvP overall. で、まずシーズンとは別に新しく、まだこれちょっと名称決めてないんですけど、シリーズ、とりあえず今はシリーズと呼んでます。シリーズっていう期間を設定します。So we're actually doing an overhaul on the PvP reward system, and one of which is going to be setting up this separate sort of period, I guess. And so we're tentatively calling this series. So it will be added in addition to the season. So as like a separate like timeline. で、このシリーズっていう、期間中に各種 PVP のコンテンツをプレイすることで、そのシリーズ報酬っていうのを獲得できるシステムを用意します。なるほど。So it says here, players may earn series rewards by participating in any PvP content during each series. どの、PVP コンテンツでも構いません。So it doesn't matter which PvP content you participate. で、ちょっと、その概念を表にしてありますのでご覧いただきましょう。まあ今クリスタルコンフリクトのみシーズン制っていうもので、上位、ランキングとか階級っていうのをやっていきます。でそれとは別にシリーズと呼ぶ、期間、これはもう全 PVP コンテンツで、シリーズっていう呼び方をしていきます。So of course, so we made a quick chart here on the bottom of the screen. As you can see, Crystal Conflict is going to have its own sort of season where you are getting the different tiers and ranks and placement in ranks. But for the general PvP, will run in a series. So this would be a separate sort of period where if you participate in any PvP content, it will kind of accumulate towards that. これちょっとまだ明確な区切りをつけてないからちょっと分かりにくい説明になっちゃってるんですけど、変わる可能性はあるんですけど、一旦分かりやすく説明をしますね。はい。So apologies if it seems a bit convoluted at this time. We haven't set like a clear delineation as of yet, so there might be some changes made, and there's a possibility of us kind of modifying this, but allow us to explain it to the best of our knowledge or to best of our abilities. メジャーパッチ、パッチ 6.1 からパッチ 6.2 までの間を例えばシリーズと呼びます。はい。So let's say, for example, we are going to call the period between two major patches. So let's say between 6.1 and 6.2, that would be considered a series period. で、シーズンっていうのはメジャーパッチに関わらず、はい、例えばパッチ 6.1 から 6.15 までが、1対シーズンで、さらに例えば 6.15 から
6.18 までをシーズン2って呼んだりしますっていうふうに、はい、シーズンはもっと細かい単位になると思ってください。And season will not be dependent on the major patch. So, for example, if we wanted to establish the Crystal Conflict season as 6.1 through 6.15 and call that season 1, and then we can also decide to do like a season 2, like between 6.15 and 6.18. So it's safe to assume that season is shorter, and it doesn't it's a shorter period compared to a series. で、じゃあそのシリーズ中にどんなことあるのっていうのが次の説明なんですけど、Next up is what happens in between these different series. このシリーズ中 PVP コンテンツをプレイする、参加することによって、はい、シリーズ EXP っていうのが溜まって、キャラごとにシリーズレベルっていうのがレベルアップしていきます。So during this seasons, players will accumulate experience points and raise their series level. ちょっと表を出してもらえますか？で、このシリーズ EXP を貯めてシリーズレベルっていうのが上がると、はい、報酬として専用のトークンがもらえます。So looking at this chart here, so as the player continues to participate in PvP content throughout the series, their experience points, series experience accumulates, and so you become eligible to receive a token. まあだからコツコツやっていけば、レベルが上がってって、トークンがもらえて、その特定のレベルに達すると、装備品とかマウントとかっていうのが、もらえます。なるほど。And so it allows for players to kind of work at it little by little and accumulate experience points and raise your series level as well as collect tokens as well. And once you get to certain levels within the series, then that's when you become eligible to obtain like gear rewards. なので勝った負けたとか、何位に入る入らないではなくて、コツコツ自分のペースでやっていくと報酬がいずれもらえていくっていうのを、今回目標にしてます。なるほど。So rather than competing who wins or loses, or competing who becomes a certain rank or placement, we've changed the system so that you are accumulating points, and so eventually you'll be able to obtain these rewards as you continue to play. で、シリーズが切り替わると、レベルが1にリセットされて、報酬ラインナップもシリーズ2の報酬に切り替わります、全部。なるほど、なるほど。And whenever a new series begins, the series level will be reset back to level 1, and you start accumulating again. And the lineup of these rewards will change as well. So if this was series 1 changing into series 2, then you'll have series 2 specific rewards. で、ただ、じゃあ絶対やらないとシリーズ1の報酬取れなくなるのっていうところ気になると思うんですけど、こちら専用トークンっていうのがあるので、まずこの専用トークン貯めると、そもそもさまざまな報酬とまずこれ交換できます。And that might beg the question, so do I have to participate in season 1 to get some of the rewards that are included in that season 1 lineup? And that's where this next item comes into hand. We do have these tokens that you also accumulate in addition to ranking up. These will accumulate, and as you collect more and more of those, you will be able to, of course, first of all, you can exchange them for the different rewards that are available within the series. で、この貯めてる専用トークンってシリーズが変わってもリセットしないので、貯めていけます。持ち越しです。
But of course, even when the season ends, this will not reset, unlike your season experience points or season rank or level. So you can continue to collect these tokens, and the more you play, you will continue to accumulate these, and it will carry over. で、過去のシリーズの報酬っていうのは、後々その専用トークンの交換ラインナップに後追いで追加していくので、前シリーズのものはトークンを貯めて、取るっていうことができるようにしていくので、気軽にコツコツ自分のペースで、PVP コンテンツに参加してもらえればなと思ってます。And previous series rewards will eventually be added via and available via the token exchange. So you can continue to collect your tokens, and then you can exchange it for some of the rewards you may have missed in a particular season. So we did try to make it so that people can play at their own pace. まあ遅れるけど、そんなに急いでないっていう人は、まあゆっくりで構わない。ただ揃えていくことはできるので、まあ、そこは14全体がそうであるように、ゆっくりご自身のペースで遊んでもらえるようにっていうふうに考えてます。And so for those who do want to take their time and they don't really mind that the item, even if they miss it the first time, they understand that it might be added later on, and so they won't need to rush. But at the same time, if you want to be current and up to date, you can do that at the same time. You will be able to sort of accumulate and collect the rewards as they become available. So just like all of the other content in Final Fantasy XIV is like this, you can take your time or work at your own pace to obtain these different rewards. なので例えばですけど、まあ繰り返しになりますけど、まずこの、シリーズ報酬っていうのは新しく今開発しているクリスタルコンフリクトだけじゃなくて、今存在している PVP コンテンツどれをやっても、シリーズ EXP もらって、シリーズレベルを上げることができるので、まあどれでも構わないです。So just wanted to reiterate, these series points for all PvP content is not restricted to just Crystal Conflict. It can be accumulated by playing other PvP modes that are available, and you can still raise your series level. で、例えばですけど、まあ、レイドが来たぞと、ちょっと固定もあるから、もうとにかく集中して、霊式の攻略をやりたいんだと。でその期間はもう PVP コンテンツじゃやっぱり時間が割けないから、もうしばらく PVE に集中して一通り装備が揃ったぞってなってからパッチの後半で、よしじゃあ、PVP やって、シリーズレベル上げてトークンどんどん取ってって報酬目指すかみたいな風に遊んでもらえたらなと思ってます。And so, for example, if you're a raider and the Savage raids open up and you already have a commitment with your static and you wanted to concentrate on working on prog for that side and want to concentrate on Savage, you can still go into PvP content after you're done with Savage because it allows for you to accumulate these tokens that you can exchange at a later time. So you can, if you don't have time to carve out for a PvP gameplay then and want to concentrate on PvE, you're more than welcome to go into the different raid content, get the gear that you wanted to get, and then aim for raising your PvP series level so that you can gather the tokens and then eventually get to the rewards that are offered. で、まあ、トークン、まあ、今コメントにもちょっとあったんですけど、トークンの排出ってどれぐらいなのって、トークンはシーズンレベルがアップすればもらえるっていうものなので、コツコツ参加して EXP 貯めていけばいいだけなので、とにかく参加するっていうことが大事です。And there were some questions about, so how do these tokens drop? But this is something that is distributed to you as you raise your series level. And so
as you continue to participate, you will accumulate these EXP, and then once you reach a certain level, you obtain these tokens. So I think what's important is for you to participate in these PvP content. で、あと、まあやっぱり PVP のお話をすると、もう PVP なんていらないよっていう普段よりも厳しい言葉をやっぱり言う人っています。はい。確かにこれは。And speaking of PvP, I know there's some more critical, harsh comments that come in about, do we really even need a PvP? でもね、やっぱりこの先さらにファイナルファンタジー14をより巨大なそのタイトルに成長させていこうと思った時に PVP コンテンツを発展させることっていうのもそれにやっぱ大きくつながってくると思ってるし、まあできるだけ多種多様な遊びを14に用意していくっていう時になんだろうこう PVP もとても大切にしていかなきゃいけない。だからまあ今まで以上により踏み込んでしっかりやっていこうと思ってもいるので、もちろんそれで PVE のコンテンツが減ったりすることはないので、はい、なぜなら別々のチーム別々のスタッフで作ってるので。And of course, I think considering we want to continue growing Final Fantasy XIV and we want to continue expanding this title and make it giant and massive, PvP and making sure that we're supporting that and expanding upon it is a very important element. And we want to make it so that we have a good variety of content available for our players to have fun with. And so PvP is also a very important and something that we do want to take care of. And plus we want to kind of dig deeper to make sure that we are providing the sufficient support on it as well. There's no need to worry that PvE content is going to decrease because we're putting effort into PvP, because they're separate teams working on these content. So. まあ我々には、しっかりとした麻雀ゲームがあるぐらいですからPVP があっても何の不思議もないのではないかということじゃないかなと私は思います。Personally, I think we already have a great mahjong game using Final Fantasy XIV, so I mean, there's no doubt we help PVP here. まあでもね、まあもちろんこう宗教上の理由、自分のポリシー的に PVP はやれないんだ、無理なんだと、やりたくないんだという方はもちろんしょうがない、それは。And I understand there are certain people whose religious belief doesn't allow for them to fight other people. I totally understand if there are people who cannot or do not want to play PvP. でもなんだろう、例えばまあ霊式とか高難易度コンテンツに行かないんだよねっていう人たちもたくさんいると思うんですけど、もう霊式なんか実装するなって言われたらやっぱり悲しいと思うんですよ。作るなとか。そうじゃないと思うので、しっかりまたかなり応援していただいているので PVP 好きな人たちからもしっかりまたやっていきたいと思ってますのでよろしくお願いします。And I mean, let's say you're not something that or someone who goes to savage raids. Like, I don't know, we would still be sad if there were harsh comments that, well, don't implement savage content, I don't like it, don't make it, you know. So I think same goes for PvP content. It's a legitimate part of Final Fantasy XIV, and so we do want to make sure we're taking care of that content, making sure that we are supporting not only the development of it, but there are players out there who really enjoy this content and really support it and play it on a regular basis. So we do want to take care of those people as well. でまあ結構最近では、かつてねコラボレーションさせていただいてたガロ装備がそうですね。今一回落としてあるから、欲しいっていうリクエストもいただいてるんで、今お話し合いしてますんで、はい。もうちょっと待ってもらえれば。There was also mention about the Garo collaboration armor and gear set. I know we had discontinued those, but
there has been people requesting those to come back. And we hear you guys, and we are trying to discuss and negotiate about that. So if you could stand by for further updates when it becomes available. さあでは次はですね、これまたちょっとね、絵が出せればよかったんですけど、まず変わる可能性が高すぎてちょっと持ってこれなかったんですけど、お知らせしておきます。でこれは PVP だけに限った話ではないんですけど、新しいなんていうんだろう、報酬みたいなのがもう一個増える。でこちらがキャラクターカードシステムと今呼んでます。So next one is, I wish I had some kind of visual reference for this, but I'm afraid there's still a possibility of this changing fairly drastically. So I'm afraid I can't really show it to you, but I do want to let you know that this is coming, which is, and this doesn't apply to just PvP, but it is a sort of system that we want to implement that kind of, I guess it can be categorized as a rewards, but or as a reward, sorry. But we call it the character card system right now. The name is not final. これ2セクションまとめて出してもらっていいです？これ説明として分かりやすいのは、普段調べる、例えばモルボルのキャラに合わせて調べるってやった時に表示されるキャラクタープロフィールを自前でものすごいカスタムできるようなものにします。So we're showing you 2 bullet points right off the bat, but I think the best way to put it is that whenever you go click on a character and examine their outfit and their character profile, we are going to make that something that is customizable. 例えば結構 SNS やられてる方とかだと、ご自身のキャラクターをこうお気に入りのこうスクリーンショット貼ってプロフィール書いてたりするじゃないですか。あれをゲーム内で作れるっていうイメージだと思ってください。ざっくり言うと。I'm sure people on the social networks have done this before, but like they would take a screenshot of their character in their sort of best pose or like best positioning to use as their profile pic, so to speak. Something similar to that is what we're trying to accomplish in game. I think that's the best way to put it. でこれはその例えばキャラクタープロフィールのバックグラウンドに貼る壁紙とか、すごい金のギラギラした装飾とかっていうのがいろんなコンテンツの報酬になっていきます、これから。なるほど。And so, for example, these sort of elements that you can use for customization, for example, like a background image, or maybe if it's like a very sparkly, shiny decoration that you can use, will become like loot or rewards that you can obtain. なんだろう、PVP のみじゃないですよ、これは。これは全部です。全コンテンツでこのキャラクターカードシステムっていうのが実装されて、いろんなコンテンツで背景をもらったりとか、装飾のパーツをもらったりっていうことができて、で中には PVP の報酬でもらえる背景とか枠っていうのもあるよっていう。And just to reiterate, this is not limited to PvP. These character cards can be utilized for just general purposes, and the different decoration parts, so to speak, customization options will be available, and they can be obtained through content. And it just so happens that PvP, sometimes it can be obtained through participating or like PvP. なのでこうなんだろう、自分のキャラクターをミラプリとかで着飾るのと同じように、まあ簡単に言うとその名刺のように自分のそのキャラクター紹介っていうもの自体も凝っていけるようにしていきますと。でそれらの枠とか素材、まあデフォルトはあるんですよ。結構な種類用意しますけど、スペシャルなものっていうのはいろんなコンテンツの報酬にまた入れていこうと思うので、ちょっと新しい自分のキャラのこだわりというかカスタマイズっていう幅を広げていきたいなと思ってます。
And so I guess it would function as like a business card of sorts, like a name card for your character, to introduce like your character's profile to other players that may be interested. And you can customize it with these different background or frame elements. And of course, we will have different elements already available in like the default choices, but some of the more special ones might be obtained through some of these content rewards, and yeah, by collecting them as rewards. で、これはですね、まあパッチ6.1でこのシステムも公開するので、合わせて。パッチ6.1の前の PLL で、まあ、どういったこう装飾ができるのかとか、どんなコンテンツでその報酬としてもらえてこう組み合わせていくのかみたいなのは、まあ、実機でお見せできていったらなと思ってます。はい。And for the system itself, we plan to reveal it as of 6.1. So prior to that, we would like to take some time at a live letter to kind of explain what kind of decorations and customization options there are. Maybe like give an example of what content you can clear to obtain some of these elements, etc. How can you use them in different combinations and whatnot on actual gameplay, hopefully. So we will take some time at a later date to explain these details. まあ確かにこれ今コメントにもありましたけど、はい、ヨシピー散歩が超、あれですね、こう専用フレームを私のマウス手書きのやつとか入れておけば本物かどうかの判断がつくようになるのかな。I noticed this in the comments, but perhaps this might be a good tool because whenever we do like Yoshipi's stroll, maybe if I had like a dedicated or like a special frame, maybe like a hand-drawn MS Paint frame, that might allow for people to recognize who is the real Yoshipi and who is an imposter. だってさ、なんかかっこいい凝ったさ専用フレームとか作ったらさ、ズリーなんでお前だけってなるじゃん。なんかもう誰も欲しくないようなこう。I mean, like, I say hand-drawn because, like, if I had a very fancy, like, really cool-looking frame, people will start to get very envious, and so I gave an example of something that nobody would want. まあ、というわけで PVP の報酬もガラッと変わりますし、はい、ゲーム全体にまた新しいその報酬体系というか自分のそのおしゃれをするっていうキャラクターカードシステムっていうまあ新しいことを、やっていこうと思ってるので、まあ、まず、これはまた、6.0 がリリースできて 6.1 の開発が進んでいけばお見せしていこうと思いますので楽しみにお待ちください。はい。And so, yeah, just wanted to go over the different PvP elements as well as the PvP rewards. But also, in addition to that, we will be implementing a system where it kind of affects the game overall. Kind of another cosmetic feature that people can enjoy. So once 6.0 releases and we make more progress for 6.1, I would like to take the time to explain through these different elements. さあ、そしてですね、ザ・フィーストについて最後触れておきたいと思います。はい。And finally, I would like to touch upon the feast. まずザ・フィーストに関してなんですが、パッチ 6.1 で、閉鎖の予定と、しております。So we are planning to close down or make the feast unavailable at patch 6.1. まあフィーストが好きでっていう方もいらっしゃるとは思うんですけど、今回やっぱりクリスタルコンフリクトの方に集中してこう人を寄せていきたいということもあるので、閉鎖というふうに、させていただきます。I understand that there are players out there who really enjoy playing the feast, PvP, but we would like to concentrate on crystal conflict and have people kind of
move over into that new PvP. So we made the decision to close down Feast. で 6.0 から 6.1 までは、プレシーズンとして、プレイ可能にはしておきます。That being said, we will have preseason play available from patch 6.0 to 6.1. でただ報酬としてある狼の首輪は今後も、獲得交換できますので、持っていていただいて大丈夫です。But the wolf collar that you can obtain as loot will still be obtainable and tradable, so you do not need to discard them. でまあここで取れてたまたいろんなものに関しては、はい、新しい PVP 報酬体系の中にも引っ込んでいこうと思いますので、まあ改めてまた、PVP 申請させつつね、やっていきたいと思ってますので、すいませんずっとね長きにわたってフィストを応援してくださった方もたくさんいらっしゃるんですけど、ありがとうございました。というわけで6.1 まで開けておきますので、はい、よろしくお願いします。And of course, the various loot that was available through playing the feast will be kind of rolled into the new PvP rewards system and added to the lineup. So we are trying to rebirth the PvP system. But again, for those who have been playing the feast and have enjoyed it for the long run, thank you so much for your support. But yeah, we hope that you will continue to support us in the overall PvP as well. はい、以上が PVP と新しい報酬等々のお話でした。I think that concludes the PvP and the new rewards system discussion. はい、ありがとうございます。それでは次のブロックに行く前に、ここで一度休憩を取らさせていただきたい。2回目休憩丸2に入りたいと思いますが、15分ぐらいでよろしいですか？あれここじゃないんじゃなかったっけ？あれここじゃない。あ、そっか。違いました。ごめんなさい。嘘でした。ここじゃそう休憩じゃないです。ないぜ。だから翻訳しません。はい忘れた。はい。さあでは続いての項目に行こうと思います。ごめんなさい。もともとはここで休憩予定だったんだけど、さっきここじゃなくしたのに忘れて。はい。失礼しました。続いてはクラフターギャザラー関連の、6.0 調整についてです。So moving on, sorry, we were having a bit of a discussion there, but moving along, next is crafting and gathering adjustments. まず早速いこうと思うんですが、HQ のアイテムの排出停止の補足からさせていただきます。So first of all, we would like to supplement our explanation regarding the HQ items becoming no longer obtainable. まずギャザラーの HQ 納品が必要なクエストは N 級納品でも進行可能になります。First of all, disciples of the land quests that currently require HQ items will be updated to accept both HQ and NQ items. そしてですね、ギャザラーの HQ 納品ボーナスは廃止した上で基本の報酬量を引き上げます。And HQ item delivery bonuses for disciples of the land will be removed, and base rewards will be improved. で、HQ 採取に関わるアクションは効果をすべて変更させていただいてます。And then actions that affected HQ yields when gathering will be adjusted. そしてですね、HQ 採取が条件になっているアチーブメントは条件を変えますが、引き続き達成可能なようにもちろん全部、取得可能になってますので、こちらは慌てずとも大丈夫です。And the achievements that involve gathering HQ items will be changed, of course, because you will no longer have these. But we are going to make sure that these achievements will still be attainable. We will make adjustments for that. そうです。まだちょっと一部混乱があると思うんですけど、最終物の HQ がなくなる。はい。クラフターが作った中間素材とかの HQ はまだ存在するので、
そこはお間違いなきようよろしくお願いします。And just wanted to reiterate also, because I think most people are aware, but this is just HQ yields for like gathering items, and it does not affect the crafters, like materials and yeah, the items that they craft can still come out as HQ. ではまずクラフターからいきます。はい。ではまずクラフターからいきます。はい。で当 So 然 next, ごめんなさい。 sorry, disciples of the hand. 当然レベルキャップ開放されますので新たなアクションを追加していますし既存アクションも、調整させていただいてます。So new actions will be added and existing actions will be adjusted. それからですね各種数値のデノミネーションに合わせて全レシピ、工数品質の数値を、調整させていただいております。Then recipe progress and quality values will be adjusted in accordance with value downscaling across the board. ですので全レシピ調整し直したので、はい、まあ最終素材の HQ がなくなるということも踏まえて HQ 制作物クラフターが作る HQ 制作の難易度は 6.0 公開前と大きく変わらないように全て調整してありますのでご安心ください。And so, along with the above, further adjustments will be made so that the difficulty of crafting HQ items will not increase significantly in 6.0. もうやりきって QA もこそうですねっちは終わっております。はい。So this one, we have concluded all tasks that are required for these updates, and QA has been performed as well. So we are good to go on this one. 続いては、採掘士園芸士です。はい。でこちらも新たなアクションを追加し既存アクションの調整をやってます。あゆみさんどうぞ。Next up is mining and botany. Of course, new actions will be added here, and existing actions will be adjusted. そしてですね、識出力どうなるのという部分だと思うんですけど、こちら、技術力というものに変わります。So this is a Japanese terminology bullet point, but they are going to change the wording. It's the perception. 英語は変わらないんだそうです。 English is unaffected. So 英語はパーセプションはパーセプションのままなんです。 perception. 日本語だけ変わる。ニュアンスがさ、両方含むからなんだよね。そうそうそう。うん。I think it's appropriate in the English, so there really wasn't a need to change it in the English language. そう言語ってこういう時ね翻訳めちゃくちゃ悩むんですよね。本当ですね。はい。Yeah, so I mean, yeah, translation, sure, but like just language in general, it's tough because we do need to be mindful about like how words are translated or interpreted or localized. So. 英語は特殊なんだっていう逆ですよ。日本語がめちゃくちゃあれなんです特殊なんですよ。そもそも漢字ひらがなカタカナって3つを使いこなすとかしかも同じ音なのに違う意味とかめちゃくちゃ難しいですよ日本語って。そうですね。It's funny because there was a comment that somebody was saying, wow, English must be special or unique, but I think the opposite applies to that. Like Japanese is very complex as well. Like you got different ways of writing kanji, hiragana, and katakana are 3 different types of ways to write words. We've got homophones, we've got letters that mean different things but sound the same. いやもう余談ですけど最近もう長年仕事でキーボードを叩いてるせいで、はい、全く漢字書けない。本当に書けない。And sorry, I don't mean to go off on a tangent, but like we're so used to typing that we forget how to like write certain words. Like kanji is complex, like these Chinese characters that we have to write, and so you're so used to typing that you forget how to write them.
I have to agree. だからホワイトボードにさ、はい。人に説明する。人に説明するのペンで書こうとすると、もう漢字出てこなさすぎてもうだからホワイトボードをタッチスクリーンにしてもらってキー打ったらバーって書けるようにもうマジしてほしい。多分あると思うんだけどね、もう。So like when I'm trying to explain to people on a whiteboard and I just can't remember how to write some of these kanji, it's so frustrating. I'm sure the technology is available, like have like a touch screen whiteboard where you kind of type in letters and it shows up. そうなんですよ。だからまあ海外の方ね、日本語覚えられてる方本当にすごいなと思います。ですね。尊敬します。So for those who don't speak Japanese as a native language but are learning how to speak it, I'm just very impressed by those people who are able to do that. すいません、じゃあちょっと話がそれましたが、じゃあこの技術力、どうなんのというとですね、技術力が高いほど、獲得数ボーナスというのが発生しやすくなって、そのボーナスが発生すると獲得数採取した時の、得られる個数ですねがプラス1されるというふうになってます。はい。So moving along, sorry about that. Next point says greater perception heightens the chances of triggering gatherer's boon, which increases yield by 1. まあ、ボーナスが発生するとプラス1ですからね。はい。Oh, I'm sorry. So just to reiterate, when this is triggered and Gatherer's Boon is activated, that increases your yield by 1. HQ 獲得率を上げるというアクションに代わって、まあ、獲得数ボーナス率を上げるっていうアクションが追加されたりもするので、まあ、ここをより効率よく多くの素材を取っていくっていうところに、なっていくと思ってください。And so this ties into the next point, which is actions that increase the probability of obtaining HQ items will be replaced with actions that increase the probability of gatherer's boon. So it's basically changing over with the HQ gathering becoming unavailable. You'll have a better chance of gathering with a higher yield, and the probability of gathering more increases. So it'll allow for efficiency of gathering to be increased a little bit. そしてですね、続いて漁師に行きますが、はい。こちらも新たなアクションと既存アクションの調整っていうのをさせていただいてます。Next up is fishing. Of course, here also new actions will be added and existing actions will be adjusted. でただ HQ なくなったのをどうすんのっていう部分は、こちら漁師に関しては HQ に代わってですね、ラージサイズっていう魚が釣れるようになります。And so this HQ items not becoming available affects fishing in that HQ fish will now be large-sized fish now appearing. なのでアクションの説明文はすべて HQ が、ラージサイズに置き換わることになります。So with the different action descriptions, it'll be just a simple swap for HQ fish. It'll now be changed to large-sized fish so that it reflects this change. まあ漁師はやっぱりこう、はい、大物を釣るっていうところが遊びとして存在しなきゃいけないので、まあそれ HQ ではって言われたらまあそうなんですけど、これはまあ残すべきだと判断しているということです。はい。With fishing, I think getting a big fish is definitely one of the sort of main points, I guess, of gathering fish, so to speak. And I understand that's what HQ was basically. So I think it's safe to assume that we agree that that's kind of like a fundamental element of fishing. So we've decided to kind of keep the system as while kind of changing the name for it. そして識出力は技術力に変更となり、こちらはラージサイズの釣れやすさに影響するようになっております。
So perception, again, will be modified in the Japanese, but it will be updated so that it will affect fish collectability. はい。そしてですね、はい漁師もう一つあってですね、はい一つ漁を回収させていただいております。はい。 And then there's one more thing with fishing, and that is adjustments to spear fishing. スクリーンショットをご覧ください。 If you take a look at the screenshot, 見てわかる通り、全然違います。ミニゲームにしました。 as you can see, it has become a mini game of sorts. はまあ見たらわかるってこう感じなんですけど、一応実機でご紹介します。So, I mean, I'm sure the image is self-explanatory, but I would like to show it off on actual gameplay. ちょっと待ってね。はい。 One moment, sorry. 実機の準備をいたします。はい、では実機はい、画お願いします。面お願いします。Switch to PC, please. はい。懐かしいですね、この安らぐ音楽。和みますね。 Brings back memories. おたまトーンかな。アクセスするともう開くので、こうシンプルですよ。もうぐさっ Very simple. Once you access the spearfishing point, it opens up that window and just stab. 本当にミニゲームですね。これでもね、こ楽しそうの最中に使うアクションとかもあるんで、なるほど。はい、警戒度を下げてより多く釣るとか、はい、シンプルなんですけど、アクションも使い回しながらやっていくっていう感じですね。はい。もうなんか。But yeah, I mean, it's very simple, but there are actions specific to when that window opens up. And so, like, for example, you have to kind of lower their defenses so that it's easier for you to go in and stab, etc. これね、地味に、はい、うまくやりたくなるやつです。はい。I think it's pretty addicting. You want to kind of continue playing so that you get better at it. そうですね。シンプルなやつ危ないですよね。そうなんですよ。結構チェックしてるときにイラつきました。ってなる。そう。Yeah, I can understand this type of simple game will be very addictive. For sure. Like, I was checking the screen myself and I was like, oh my gosh, I got hooked myself. 結構ね、手応えちゃんと出るようにね、タイミングとかね、UI とか調整、ミニゲームだからこそちゃんとやりましたんで、ぜひですね、一つ量大きく変わりましたので、よろしくお願いします。But yeah, I think the gameplay feel does have that sort of significant tactical feeling almost, where you have to gauge timing, and the UI was something that we kind of put a lot of effort into. So yeah, it is quite an overhaul, the spearfishing. So I hope people will try it out. だってさ、もうフィールド上の漁場にアクセスした後、泳いでる魚影を森でつく直感的な操作方法に変更ってもう文章より絵見たらわかるっていうね。そうですね。I mean, like, instead of like reading it off, like, upon locating teeming waters, players will now directly utilize their harpoon to catch fish for greater immersion. I mean, I understand it's wonderful text, but like, you know, it's much more easier to explain it with visual reference here. こういうのがね、日本語のうまさですよね。そうですね。それっぽく聞こえる。でさっき言ったようにその連続成功のボーナスとか、アクション使ってこう警戒度を下げてって、こうできるだけ長くたくさんつくとかいけるんで、はい、ぜひぜひちょっと触ってみてください。But yeah, it's just very interesting. Like the text is lovely, and the Japanese too is pretty cool. But
again, it's in the form of a mini game, and there's different perks like we mentioned about the actions earlier, but there's also like a chain bonus of swords, successive catches, and other elements that will kind of draw you in. So. そしてですね、続いてが、はい、ちょっと皆さんがギョエってなるやつをお知らせしなければならないのですが、リーブの報酬の見直しを 6.0 で、かけさせていただきます。So next up might be something that people might not want to hear, but we do need to make adjustments to leave rewards. 皆さんがもうコーヒークッキーを焼かなくていいようにするということも踏まえ、ギルがですねインフレーションしていってるので、リーブ受注券1枚に対する報酬量っていうののバランスを改めて見直しさせていただきます。All those times that you have to bake those coffee biscuits. So we took a look at that, and also the inflation of the economy and the amount of gil. So it says here the amount of gil rewarded per leave quest will be adjusted in light of gil inflation. まず制作家業の大口依頼、それから量子向け最終家業の大量採集は、まあ複数枚リーブ使いますけど、その1枚に対するちょっと報酬量が今多すぎるので、報酬経験値とギルを、適正数値まで引き下げさせていただきます。なるほど。So the EXP and gil rewarded by tradecraft and fishing leaves requiring a large number of items are currently too high and will be reduced. ただそれ以外の依頼は、まあ、これだけだと下げる一方かよって感じなので、報酬経験値とギルを引き上げているものも、当然あります。なるほど。全体バランスを取り直してます。But other leave quests or leave panels that you utilize. It says here that EXP and gil rewarded by certain other leaves will be increased in terms of, we wanted to make sure that the overall balance is kept. で、ただこれ今回必要経験値、その全体デノミネーションしているので、その 5.x までの経験値と、単純な数字だけを比較すると下がって見える場合があるので、確かに割合で言ったら上がってるんですけど、もう全部数字バランス取り直しちゃってるので、ちょっとその単純比較できないっていうところは、すいませんがご了承ください。But that being said, with the sort of downscaling and adjusting of the numbers, if you look at just the little numbers that show up compared to content up to 5.x, and then with Endwalker, it might seem like the numbers were kind of decreased, but there are elements where we've increased the percentage. Hopefully that makes sense, but the balance wise, we did go in to make adjustments so that it is more appropriate. So don't be surprised if it seems like numbers were pulled down. It might just be that it's the effect of downscaling. で、まあこれを今言うかどうかも結構迷ったんですけど、なぜなら駆け込んじまえもできるので、まあでもね、あまり直前というか、もうね、なのでちょっと今お知らせちゃんとさせていただこうと思って、ここでお話ししていきます。So we were actually torn on whether or not we should bring this up at this time. We still do have some time, so people can still rush in to do these different quests before all of these adjustments have been made. But I mean, it is very close. We are at the last minute at this point, and so I did decide that it is a good time to just let everybody know at this time. では続いてはこうシステム関連の調整をお伝えしていきます。
ここであ、ここで休憩でしたか。そうワイも混乱しておる。はい。すみません、失礼しました。そうなんです。次は続いてシステム関連の調整と進んでいくんですが、その前に、休憩を挟ませていただきたいと思います。15分休憩でよろしおすか、よろしおすな、日本時間で2時15分まで、休憩とさせていただきます。で、休憩の間はですね、本日冒頭から2回ほど流したローンチトレーラーですけども、ここの休憩では英語版を流してみようじゃないかということで、よろしければご覧いただければと思います。So now, we'd like to take a break for 15 minutes. So we are coming back at the 2:55 Japan time. So during this break, we are showing the English version of the launch trailer. So please enjoy it. では休憩です。大失礼します。どうぞ。And so you venture forth unto the unknown. A fate beyond the horizon that cannot be divined. A future undefined and in flux. Have a safe journey, and please, please, be careful. That which lives is destined to die. Love leads to loss. Every beginning has an end. Treasure every moment, every step of your descent. And there, in the depths where souls and stars rest, find your truth. Maybe we don't belong here. But neither do they. Not out here in the wind and the cold. That blue will be your guide, test and proof of your conviction. In darkness, seek joy. Walk free and bear the light for others to follow. Let me relieve you of your burden. You've suffered enough. The sky burns. The final days are truly upon us. Bereft of hope, and now dignity. 'Twas a grand, glorious dream we shared. I won't lose them. Not a one. But are we truly so powerless that our only choice is to flee? We've come too far to back down now. Wheresoever there is suffering and despair, you appear to fulfill your duty as defender of this star. There must be a way to restore things to the way they were. To reclaim the perfect paradise we once had. It will be ours again! A world free of sorrow! Let the curtains fall upon this, the final chapter in the tale of the star.
To have you at my side, it means more to me than you know. Thank you. From the bottom of my heart. Given what lies ahead, I did not wish to leave for later that which I could do today. After all, tomorrow is never promised.